Ma nimi on Anne-Mari Vainura ja ma õpin matemaatika, majandusmatemaatika ja andmeanalüüsi erialal esimesel kursusel ning kooli kõrvalt annan ka eratunde Mentornaudi kaudu. Ma tegelikult üldse alguses ei läinudki matemaatika peale. Ma käisin eelmise aasta TTÜ-s, ma õppisin rakenduskeemet. Inimesed olid väga toredad, aga sain aru, et ei ole minu eriala. Ja siis lõpuks tulin siia, sest et ma olen kuskil 8. klassist alates arvanud, et tegelikult ma võiksin matemaatikat õppida, mis siis gümnaasiumis, mis millegi pärast nagu muutus korraks, aga nüüd ma olen siia jõudnud. Vist õppejõud just, sest et kõik võtavad kuidagi nii rahulikult ja mõnusalt, nagu, et kuigi ei palju mahtu on, sellegi poolest õppejõud on hästi mõistlikud ja nagu, no, aitavad sind igal moel. Ja kindlasti on ka see, et kursakaaslased on hästi toredad olnud senimoodi. Selleks, et siin erialal edukas olla, võiks kindlasti olla huvi matemaatika vastu, sest et ilma ei saa kohe üldse mitte. Kannatust võiks kindlasti olla, noh, see on tegelikult igal pool, et bakalaureuse esimene aasta on kindlasti kõige raskem ja tuleb nagu rahulikult võtta, mõelda läbi asjad teha ja kindlasti ka see, et, noh, et lihtsalt nagu järjest õppida, et ei ole mõtet jätta kõige viimasel hetkel. Tegelikult matemaatikal on 5 miljonit erinevat võimalust, mida siis edasi teha. Et sa võid minna panka, sa võid minna kuskile IT-firmasse, kuhu iganes, et tegelikult matemaatikud väga nõutakse, sest et matemaatikud oskavad üldiselt väga hästi analüüsida erinevaid asju, lisaks ka sellele meile õpetatakse mingil määral programmeerimist, saad ju aineid võtta juurde veel lisaks sellele ja noh, et kuna see nagu eriala nii-öelda jaguneb siis kolmeks, siis kindlasti on ka nagu majandusmaailmas mingeid väljavaateid, näiteks panganduses või kus iganes mujal.